Chwng toposili ontorbhukto ma khlainai. Choba, choba, choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba, choba, choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yago phan kwbang marwnai. Bisi takbo noi montri koi. Tamono kha duwi tini Monu hatio himbotok himlaimani norok? Tunui chini actually main program wngkha chini tunui Tribal Youth Federation, Longtrai Valley Mohokuma Committee ni nobom bibhagiyo sonmilon. I sonmilon tonoi tini je DYF ebong TYF kathalaioi tini je rajyoni ebong ADC sorkarni je bongni porikathamogoro chakri lathani durniti ebong rajyo sorkarni thani bibhinno je kormosongsthanni bagwi je chwng tini DYF TYF baksa mile chini je hembotok hemwi tini chwng ei Monu bazar porikroma khaikha. Main je issue wngkha chwng lokho khaikha je rajyoni ebong ADC ni ebong kendroni je triple engine ni je sorkar, chwng lokho khaikha i sorkarni amolo je kok sagwi sabka sar sabka bikas thansa oboni kok sagwi je chini Tiprasa rok bai jebabe Adibasi rok bai protarona khaikha, rajyoni jati upojati bai jebabe protarona khaikha i sorkar, i sorkarni birudde chwng khadumung phunugwi chini je rally. Ek number wngkha je Tripura rajyo deyo ebong chini i ADC elaka deyo kwbangma rwng swrwngnairok sikkito rok kamo tongwibo chakri lamani khetre durnitini chwng ongshogrohon, durnitini lokho khaikha. Ebong sathe sathe jubokrok kormosongsthan i rajyo de kwrwi baire thangwi, baire kam khaina thangwi bai koyek din sakang nok lokho khaikha na Koromsorani kaisa, Koromsorani kaisa charai. Ogo nogo chanani mai kwrwini bagwi baire Hyderabad thangwi train de lama de to thwina nangkha. I jaga de bagwi chwng rajyo ebong ADC sorkarni sani chwng jobab biyo je rajyoni jubokrokno je kormosongsthan rwthani tainai betho kok romani je kok narwkya. Eboni karone chini khadumani je rally chwng oboni thani chwng appeal khaio je ADC sorkaro je sorkar phai tabukbo sothik bhabe je purnango committee gothon khaimaya kho, rajyoni Tiprasa hamkraini bagwi samung khainani bai bongni uddog tama ebong i ADC de sikok baga je chakri nagwi je tongkosong tongnai jara thansani bumungwi bibhinno protarona khainai oboni jobab rwna nangthong ADC sorkar. Oboni bagwi chini khadumung, oboni sathe tei rajyo ebong kendro ebong ADC ni je vacancy purung tongnai, shunyo pod tongnai, niyom niti manwi bono jate chakri lana wngthung. Obono chini tinini sanmung DYF ebong TYF jodi o haikhe khaijak hwnkhe agami dino brihottor andolon chwng nakhulnai. Obono chini message sara Tripura ni jubok juboti no i sorkar, ADC sorkar ebong Tripura ni sorkar, soirachari sorkar oboni birudde lama nakhulwi protibad khaina bagwi chwng bongni bai haido khainai. Agami dino TYF, DYF bai baksa phaiwi lorai songram khai nijini odhikar no mana bagwi andolon kormosuchi phaina bagwi chwng bongno aido khainai. Aswkno chini koimung, Inqilab Zindabad, TYF, DYF long live.